Shalom. Shalom. Shalom, damna thupha tuni-in ah hih taka hong kikhawm Pasian mi siangthote ahi zongin ah, online pana hong ente ahi zongin ah, hong en kik lai dingte tungah Pasian kiang pan hong pai nopna thupha, daihna thupha note tungah hong tung ta hen. Lungdam ei, tuni-in ah Pasian kammal pulak thei kik dingin ah Topa'n damna hong pia in ah, tuni-in note mai-ah ding thei kik ka hih manin ah Topa tungah ka lungdam. Tua ciangin ah, seppih siate ahi zong tuni-in ah, a kuam peuhpeuh tungah lungdam ing cih tua hong gen nuam ing ei. Lai Siangtho sim masa ni-in ah, tua khit a ciangin ah, i hunte a banah paito ni, media-te hong lem leh. Kei Lai Siangtho sim phot ni maw, i vekpi-in ah Pasian kammal i zahtakna dingto phot dih ni. Ding zel ding tu, zel ding tu ni pen maw. Na na ding vo, na na ding vo. Ok, a Mang lai-ah pen bel hiah naupangte in ah, amaute in ah a theih zawk kha ka deih cih tawh i suahsak hi in ah, en ei lai tawh sim ni maw. Khat, nih, thum. Tua ciangin Samuel in Saul kiangah, "Na hai gamtat hi. Amah in nang hong thupiak ahi Topa na Pasian hong piakna na zui kei hi. Bang hang hiam cih leh tu-in Topa in Israel-te tungah kumpi dingin nang le na suan na khakte a kipsak suak thei ahi hi. Hangin tu-in na ukna kizom suak lo ding hi. Topa in ama lungsim bangin mi khat zong khin hi. Topa in nang hong thupiak zui lo na hih manin ama mite tungah ulian dingin Topa in amah seh khin hi." A khatna, a khat lai pen maw. Simkhawm ni le, khat, nih, thum. Tua pa David kumpipa dingin a koih hi. Ka deih bangin a sem ding, ka lungsim tawh a kituak mi Jesse tapa David ka mu zo hi, ci-in amah ading teci a pang hi. Amen. I simkhiat Pasian kammal a za ngai mimal kim le a sim khempeuh tungah i biak Pasian thupha hong pia ta hen. Na na tu kik vo le, media-te na a khatna hong suaksak kik un la. Hehpihna tawh. Tuni-in ah hih takah Lai Siangtho i sim mah bangin ah i thulupi dingin ah bang hong teel ka hiam cih leh, Pasian lungtang a tuak nuntakna ci-in ah, the life that from God's heart maw, Pasian lungtang a tuak nuntakna ci-in ah tua kammal tuni-a Pasian kammal themkha lungngaihna nei leng cih tua thulu kong teel a, tuni-in ah no teng mahmah in zong bangci bangin ahi leng Pasian kammal ahi zongin ah Pasian i mai ahi zongin ah Pasian i lungtang tuak thei ding ka hiam ci-in ah i nuntakna kingaihsun kawmkawm sa-in ah Pasian kammalte kigensuk ni cih tua gen nuam hang ei. I Lai Siangtho simna mah bangin ah hih takah Pasian in ah Saul sathau a nilh dingin ah Samuel a sawl hi napi-in ah, tawlkhat khit tak ciangin ah Pasian i thupiakte hong zuih loh tak ciangin ah hih tak i sim mah bangin ah ama i ukna gam pen ahih leh kizom suak ding ahi ve, a khang a maw. Ahi zongin ah kumpi ahihna panin ah Saul pen a kinawhkhia ding pen hih takah Samuel in ah Saul kiangah a genna ahi hi. Bangci bangin ah ama i ukna gamte kumpi panin ah amah kilakhia ding hiam cihte khat le nih i ensuk ding a, tua bek tham loin ah bangci mite in ah Pasian lungtang tuak hiam cih pen tuni-in ah a kigensuk nuam i hi hi. Nisimin ah i nuntakna ah Pasian lungtang a tuak ding mi pen ki-ut tek hi. Ahi zongin ah a tuak ding i ut hangin ah a sep le a zuih pen hamsa a sa i sak hun om veve hi. A baih khempeuh pen a result zong na hoih tuan lo a, ahi zongin ah a haksa khat mah i zuih zawh tak ciangin ah a nopna ahi zongin ah i ngah ding hamphatnate kingah hi ci-in ah tua zong kong gen nuam hi. Tua ahih manin ah nambat khatna media te in ah hong pai hong suahsak hen la, Pasian i deih bang sep ding a hanciam mite pen Pasian i lungtang a tuak hi ci-in ah nambat khatna hong teel ing. Hih takah Saul i nuntakna en ni ka cih mah bangin ah Samuel masa a lian 13na i et suk tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Saul pen hih takah kumpi, Saul in ah pen kumpi a sep pen kum 20 le kum 2 sung kumpi, Israel-te kumpi a sem hi in ah, ama sep sung mah in ah gal kidodo, gal kidodo in ah hih takah ni khat bang hong om hiam cih leh gal kido dingin ah amaute mun khatah hong pai in ah Israel mite hong tampi tak a galte do ding, gamla dingin ah hong kuankhia uh a, amah i hong kuankhiatna thute hih takah i et tak ciangin ah Filistia mite in ah a muh tak ciangin ah, a zak tak ciangin ah, a theih tak ciangin ah Filistia mite zong pen hih takah amaute hong Saul Israel mite tawh a kido dingin ah hong pai in ah Mikmas a kicihna munah Israel mite in ah giahphual hong sat uh hi. Filistia mite in ah giahphual hong sat in ah, ahi zongin ah Filistia mite hong pai lam pen Israel mite galhang hi mah ta se leh amaute in ah a kidopih dingte uh amau i ci le sa tawh a ngaihsut tak ciangin ah zo ding kisa lo ci ding maw, ahih kei leh gal a kuanna vuah a sih ding uh lang maw, ahi ci bangin ah Israel mite pen lungkham in ah hong om uh in ah, pawlkhatte ahih leh hih takah a neu 5na bang kimu hiam cih leh, tua ciangin Israel-te tawh a kido dingin Filistia kikaikhawm ci-in ah mu hi hang. Hong kikaikhawm napi in ah Israel mite lam ahih manin ah amaute kawhawm sung ahi zongin ah, dumhawm sung ahi zongin ah, guamlak khawngah hong kibu in ah khat le khat pen amaute a suahtak theih nangin ah, ahih kei leh Filistia mite in ah a thah loh nangin ah amaute pen mun khatah amau i buk nang ciat, amau i a sih loh nang ahi zongin ah amaute a liam loh nang a kipan gal le sa ah a kituah khak loh nadingun ah, galte in ah a muh loh nadingun ah amaute pen mun khat ciatah amaute pen a kithehthang in ah na na om uh hi. Galdo dingin ah Israel mite pen Pasian i tungtawn panin ah Samuel in ah Saul-te a sawlkhia hi napi in ah, ahi zongin ah amaute na mapai in ah amau i giahphual ah Samuel pen amau i a cih ni, a ni sagih ni in ah a na tut loh tak ciangin ah Saul in ah Pasian i deih bang a sep loh ding khat pen hong sem kha ci ciat se hi takah i et tak ciangin ah. Tua in ah bang hiam cih leh hi takah simsuk lehang, Samuel in bang hang hiam ama i a sep, Pasian i deih loh a sep pen hi takah a sanah kong at ahi. Tua ahih ciangin keimah in kithawi tawmin meihal biakpiakna ka pia ding hi, na na ci hi. Amah pen meihal biakpiakna cih tak ciangin ah Pasian tawh kizopna, Pasian maipha zonna, gal a kido tak ciangin ah galte a zawh theih nang ahi zongin ah Pasian i ompihna a ngah theih nadingun ah siampi nasep a sem pen meihal biakpiakna pen siampi nasepte bekin a sep hi a, kumpite in a sep hi lo hi. Ahi zong hi ta Saul in ah hong ngaklah tak ciangin ah Samuel ama tun hun dingah hong tun loh tak ciangin ah kumpipa in ah a mite a kithehthang ma ding lau ahih ciangah amah le amah tawh Pasian na kizom ziau in ah tua bangin ah biakpiakna pian ah na na om hi. Pasian i deih loh biakpiakna sem kha ahih manin ah, hi tak panin ah Pasian in ah amah i a kumpi tokhom panin ah a na lotkhia a na hi hi. I nuntakna mahmah eite hong kingaihsun lehang khat veivei, ko siate bang zong Pasian i deih ka nasepna uh ah, nisimin ah ka nuntakna uh ah, ka gamtatna uh ah Pasian i deih bangin ah gamta kha uh hiam ci-in ah khat veivei ka kisik hun ding uh zong a kisam ahi hi. Pawlpi mite zong, thu-um mite zong, nisimin ah ka gamtatna ah, ka nasepna ahi zongin ah, ka om omna ah, Pasian tawh ka kizopna, Pasian i deih bangin ah ka gamta kha hiam cih pen nisimin ah i kidotdet ding, i kisidet ding pen a kisam na hi hi. Hih takah Saul in ah Pasian ama thu tawmin ah meihal biakpiakna hong piak tak ciangin ah Pasian pen na na heh mahmah mawk hi. I nuntakna eite zong i sep loh dingpi i sep khak tak ciangin ah Pasian pen dah hi ci-in ah ka pulak nuam hi. I sep loh dingpi, i pai loh nadingpi ah i pai khak tak ciangin ah Pasian pen dah in ka um hi. Tua ahih manin nisimin ah i nuntakna bang kisam hiam cih leh, ka nasep in ah, ka paina mun in ah Pasian i deih bang ahi tam, Pasian i lungsim tawh a kituak, ka sepna hangin ah Pasian a lungdam tam, a lungdam cih tak ciangin ah Pasian in a lungtang tuak ahih manin ah Pasian pen a lungdam cihna hi pah hi. I sepna khat peuh ah, ka sepna in ah, hih ka sepna hangin ah Pasian a lungdam takpi tam, Pasian lungtang tuak mi ka hi tam ci-in ah i nuntakna nisimin ah kingaihsut ding pen thupi ahih manin tuni hih takah khatna kong pulak nop ahi hi. A nihna media te nong paisak un la. Bangci bangin ah Saul in ah ama i kumpi pen hong tan thei hiam? Pasian i lungtuak lo hiam cih i tak ciangin ah, a nihna, Pasian i thupiakte a zuih loh manin ah Pasian i lungtang tuak lo hi ci-in ah hih takah kong la nuam hi. Hih pen Samuel Masa a lian 15na ah kimu thei in ah, hih takah i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Saul in ah Pasian i thu mang lo, Pasian in ah sem o a cih pen a sep loh manin ah hih takah Pasian i lungtang a tuah lohna pen hong gen nuam ing. Hih takah amaute galsim dingin ah hong pai lai siantak un ah Pasian in ah a vaikhak pen bang hiam cih leh, tu-in pai-in Amalek mite vatgawp unla, amaute neih khempeuh susia mang khin un. Amaute sit loin numei pasal, naupang le nawi ne laite, bawngtal le tuu kalaute le la that un, a ci hi. Amalek mi khempeuh a vekin ah khat zong si thet loin ah that siang ding, hah siang mang ding, a cih pen Pasian i geel, Pasian i deih ahi hi. Ahi zongin ah hih takah Saul in ah ama i Pasian kiang, Samuel tungtawn panin ah Pasian in ah a piak thute, a gen thute, Saul in ah na na mang loin ah gal hong kidodo napi un ah, ahi zongin ah hong zoh tak ciangin ah Saul in ah Agag kumpipa le hih takah a neih a lamte, bawngtalte, bawngtal thau pente a kipan amau i a neih a lam khempeuh a vekin ah hong ciahpih in ah, ahi zongin hih takah Pasian i deih, Pasian i deih ahih leh bang hiam cih leh, Agag kumpipa a kipan Amalek mi khempeuh pen bangci that khin mang ning ci a pen Pasian i a vaihawm ahi ve. Pasian i geelna ahi ve. A zah manah Pasian i thupiakte na na zui lo inah Agag kumpipa le Agag le ama i a neih a lam khempeuh hong ciahpih inah a mi teng that napi inah ahi zongin ah a neih a lam khempeuh hong ciahpih tak ciangin ah hih takah pen Pasian hehna a nih vena a na ngahna ahi hi. Lai Siangtho sungah i muh mah bangin ah Samuel hong tun tak ciangin ah Samuel in bang hong ci hiam cih leh Saul kiangah Saul in bang na na dawn tuah seisai ci ei ve. Lai Siangtho sung i muh tak ciangin ah thupha ngah ta in, na cidam ta hen, na khansau ta hen ci-in ah Saul in ah na na dawn tuah napi inah ahi zongin ah bang hong om hiam cih leh Pasian i thupiak lam a zuih loh pen Samuel in ah zan thapai in ah ihmu thei lo liang in ah Pasian in hopihna mu a. Ahi zongin ah aman ah Pasian in thupiak teng ka sem khin hi ci-in ah a gen hangin ah Pasian in ah a mang in ah na na theisak kik ahih manin ah Saul pen Pasian i thupiakte zui lo in ah tua panin ah a nih veina Pasian in a nolhna ahi hi. Tua ciangin ah a thumna bang om hiam cih leh Pasian i lungtang tuak a ngah loh banah bang om hiam cih leh zuau hong phuak lai hi ci hi ve. Next ah hong paisak un la media te in ah. Saul in ah hih ci bangin ah Amalek mi khempeuh that khin ta ngei ci-in ah Samuel kiangah a gen hangin ah a kiangah a khang lamah tuuhamte a muh tak, a zak tak ciangin ah Samuel a heh citak heh in ah thu a dot tak ciangin ah bang hong gen hiam cih leh Saul in ah hihte pen mite in ah Pasian biakna in ah a thau penpen, a limci penpen, Pasian adingin ah a hoih penpen tawh Pasian bia ding hi hang ci-in ah hihte pen that lo in ah kong ciahpih uh hi ci-in ah Saul in ah Samuel kiangah a na gen hi. Pasian i Saul ahih leh bang ci, Amalek mi khempeuh pen that khin mang ding, sumai mang ding a ci hi napi in ah, ahi zongin ah Pasian i deih bang sem lo in ah, Pasian i thupiak bang zui lo in ah a tawpna zuau hong phuah tak ciangin ah a kumpi gam pen ama khang in a luahsuak hangin ah Pasian i thupiak a zuih loh manin ah Pasian lungtang tuak lo in ah a kumpi gam pen hong tanlawh ding na na hi ta hi. I nuntakna ah tuni in ah i nupa kal a kip theih nangin ah tuni in ah Pasian i thupiakte i zui takpi hiam cih pen i kisit ding ka deih hi. I tate tawh i kizopna ah Pasian i deih bangin ah i tate i makaih zo takpi hiam? Nu le pate na makaih zo kei mah ni, ahi zongin ah Pasian kiang pan hong pai Kha Siangtho huhna tawh i tate i makaih nak leh eite in ah i tate pen Pasian lamah a makaih zo ding hi hang cih pen kong pulak nuam hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah mimal khat i nuntakna bang kisam hiam cih leh Pasian i lungtang ka tuah theih nadingin ah Pasian i deihte ka sem takpi hiam? Pasian i deihna bangin ah ka gamta takpi hiam ci-in ah pen i kisit ding pen nisimin a kisam hi cih pen tua hong gen nuam ing. Hih ci bangin ah bawngtalte, bawngthaute a kipan a limci nono hong ciahpih tak ciangin ah Saul in ah bang na gen hiam cih leh biakpiakna sangin ah bang ci, thumanna thupi zaw hi ci-in ah hih takah hong pulak khia mawk hi. Hih takah i mut i et tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh Pasian in ah pualam na na en lo cih pen kimu hi. Nisimin ah i biakpiaknate ah tuni in ah i lungsim panin ah a phulkhia biakpiakna ahi takpi hiam cih pen i kingaihsut ding pen thupi mahmah hi. Hih takah biakinn pai lel in ah, hih takah worship dingte i a muh lel tawh nang le Pasian na kizopna a man takpi ahi diam cih pen thupi mahmah hi. Saul ten a ngaihsutna hi leh a hoih penpen tawh Pasian bia leh pen lungkim ding hi cih pen amau ngaihsutna ahi ve. Ahi zongin ah Pasian in ah lungsim tawng a en pen Pasian ahi. Halleluiah. Nisimin ah i biakpiaknate ah, nisimin ah i gamtatnate ah Pasian tawh a kizom biakpiakna a man takpi ahi hiam cih pen i kiphawk dingin ah tuni in ah tua zong kong gen nuam hi. Saul in ah hih ci bangin ah Pasian i deih loh hong sep tak ciangin ah ama i nuntakna panin ah kumpi panin ah a kumpi gam a kipan ama i a kumpi hihna a throne hong nusiat ding tak ciangin ah Pasian in ah mi khat a tekhitsa ci-in ah i muh mah bangin ah tuni in ah hih takah amah in ah na hoih bangmah a sep loh hangin ah, Pasian thu a zuih loh hangin ah, Pasian i deihna bangin a gamtat loh hangin ah, hih takah Israel mite Kanaan gam zuanin ah hong pai lai santakin ah mi pawlkhat in ah nasep hoih, nasep pha a sep manin ah suahtakna a ngahna pen tuni in ah en nuam hi hang. Next minute in ah hong paisak un la. Hih takah Ken minamte in ah nasep hoih na na sem uh hi. Samuel Masa a lian 15 a neu 8na, bang na na ci hiam cih leh, a neu 6na panin hong sim ning ei. Tua ciangin Saul in Khen mite kiangah, pai un, kihemkhia un. Amalekte lak panin paikhiasak, Amalekte lak panin paikhia suk un. Tua hi kei leh amaute tawh note kong susia khawm kha ding hi. Bang hang hiam cih leh Egypt panin Israel mite hong paikhiat lai-in amaute tungah migitna na lak uh hi. Mi hehpihna pen tuni-a Pasian i deih nasepna ahi. Halleluiah. I company khawngah i sepna khat peuhpeuh ah mi hehpih lo khawng in ah mi nasep khawng i guanguan kha hiam maw? Ahih kei leh mi lungkham saksak mi khawng i kha hiam? Tua kingaihsun ngiat ding hi hang. Israel mite hong paikhiat lai-in ah Khen minamte in ah amaute na na hui in ah, na na panpih in ah, amaute in thupha bawl theih bangin ah a na bawl tak ciangin ah hih sih nading panin ah suahtakna pen na na ngah ahi uh hi. Tuni-in ah nang le kei hangin ah i seppih i lom a gual mite in ah nopsakna ngah ngiat ding pen thupi mahmah hi. Halleluiah. Nang i makai sepna hangin ah na nuai-ahte in ah nang hangin ah nopsakna a ngah ding pen thupi mahmah hi. Pawlkhatte makai sem in ah amau i ading bek khual ahih manin ah a nasepna company-te i maipha bek mu nuam ahih manin ah a naseppih mite in ah pen bangci hamsaksa in ah thuaklah mahmah mi pawlkhat om hi. Tuni-in ah nang le kei pen mite a gimsak ding hi lo hang a, mite a huh ding, mite a panpih ding, mite kisapna khat peuhpeuh a huh ngiat ding in ah Pasian hong deih ahi ci-in ah tua zong ka gen nuam ahi hi. Tua ahih manin ah hih takah Khen minamte in ah Israel mite na na huh lo hi zenzen leh amaute pen Saul in ah na na gen het lo ding a, simang lel ding uh hi. Ahi zongin ah nasep hoih sem in ah, Pasian i deih nasep sem in ah, Pasian i lungtang tuak in ah, ama i mite a na huh tak ciangin ah suahtakna a ngah mah bang, tuni-in ah nang le kei in zong i nasepna khat peuhpeuh ah Pasian i deihnate sem ngiat hi leng pen mite in ah nang le kei hangin ah suahtakna ngah ding hi ci-in hih panin ah ka pulak ngam hi. Halleluiah. Nang hangin ah mite in suahtakna ngah ngiat ta hen. Nang hangin ah mite in nopsakna ngah ngiat ta hen. Nang biakpiakna hangin ah mite in suakta ngiat ta hen. Nang music tumna hangin ah mite in ah a lungkhamna panin ah, a lunghihmawhna khat panin ah Pasian tawh kizopna suahtakna ngah ngiat ta hen. Tua dingin ah Pasian pen eite hong deih a na hi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i sepna khat peuhpeuh ah pen Pasian ading hi ci-in ah i sepna ka ahih leh bangci eite pen nasep hoih a sem hi hang a, mite in ah nang le kei tungtawn panin ah suahtakna ngah ding hi cih tua zong ka pulak nuam hi. Tua bek tham lo in ah hih takah Saul in ah a nuntak lai in ah zuau phuak in ah Pasian i deih loh a sep tak ciangin ah a kumpi kiphelkhap hi napi in ah, ahi zongin ah Lai Siangtho sung mahmah ah thuman tawh a nungta, ama hihna bang a pulakkhia Jonah i nuntakna tawh khatvei hong gen nuam ing. Jonah ahih leh i theihsa mah hi, a Lai Siangtho sungah zong i simsimsa mah ahi hi. Nineveh gamah Pasian thu gen ding a Pasian i sawl hi napi in ah, aman ah Tarsis lam manawh in ah, tom gen pak lehang, tembaw hong tuang in ah, tua tembaw panin ah huihpite hong hat lo mahmah ahih manin ah, tua huihpite in ah tembaw pen hong tumsak dekdek in ah, tembaw sungah a tuang aisan theite in ah ai hong san in ah, a tawpna Jonah tungah hong tu hi. Hih takah a Lai Siangtho i sim tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, hih ci bangin ah Jonah kiang hong tun tak ciangin ah Jonah in bang na in ah na na gen hiam cih leh, a Lai Siangtho i muh mahmah bangin ah 40na bang na na ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Topa kiang panin amah a taikhia sim ahih lam a gen khitsa ahih manin a thei khin zo uh hi ci mawk ahi ve. Gen khin ta ci ahih manin ah, kei pen Pasian in ah Nineveh gamah Pasian i hong itna thute mite kikhel nangin ah Pasian in ah kei hong sawl hi napi in ah, amaute ka muhdah manin ah amau gamah pai lo in ah no kiangah hong pai a, Tarsis lam manin ah hong pai hi ing ci-in ah Jonah in ah pen thuman thutak tawh na na genkhia mawk hi. Tua pen a thupi i nuntakna maw? Thuman thutak tawh nuntak ding pen thupi mahmah hi. Thuman thutak tawh nungta lo i hih manin ah khatvei Pasian maipha, Pasian lungtang i tuah ding zah pen kituak lo na hi thei mawk hi. Thuman tawh a nungtate pen Pasian in ah lamsang in ah, Pasian i lungtang tuak in ah Pasian maipha a ngahte na na hi uh hi. Thuman lo tawh nuntak hangin ah, themkha vei bek nop napi in ah ahi zongin ah sawtpi pen kimang zo lo mawk hi ute naute. Tua ahih manin nisim a i nuntakna pen Jonah bangin ah thuman tak tawh nungta ngiat ding i biak Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Thuman in ah i nuntakna ah ahih leh bangci eite pen Pasian i lungtang a tuak nuntakna a nei dingte hi hang. Halleluiah. Tua ding biak Pasian in thupha hong pia ngiat ta hen. Jonah zong pen a tawpna amah in ah thuman a hong gamta ahih manin ah ama i Pasian i sawl ama lawhna panin ah kisik in ah hong pai khit tak ciangin ah thugen siamte bangci taikom san ci hi mate. Ama i Nineveh khua nawk phei in ah gupkhiatna thu hong gen in, note kisik vo a cih lo tawh pen mite bangci suakta hi mawk ahi ve. Nang le kei tuni in ah Pasian i deih lohna panin ah Pasian i deihna kalkhat a suan i biak Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Na hangin ah mite in suaktakna ngah ngiat hi mawk ahi ve. Jonah zong kisik ahih manin ah a kisik tak ciangin ah Nineveh gam hong pai kik a, taikomsa paikomsa in ah Pasian thu hong gen tak ciang mite in suaktakna ngah mah bang tuni in ah nang le kei zong Pasian i deih lohna nasepna panin ah hong kihei kik inla Pasian maipha hong zong in ah Pasian khephung hong zuan in ah ama phatna ama biakbuk siangthote nong zot tak ciangin ah Pasian in ah nang pen a maipha a ngah le a lungtang a tuak mipa hong hisak ngiat ding hi. Halleluiah. Tua ding biak Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih manin nisim a i nuntakna Pasian deihna mah ngaihsun ding hang a, Pasian i deihna mah nungta ngiat ding hang a, Pasian i hong sawlte sem ngiat in ah i sepna khat peuhpeuh ah Pasian a lungkim mah diam ci in ah nisim in ah a kisit zo ngiat i biak Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. A nihna, pai nihna, Pasian i lungtang a tuak nuntakna i neih theihna dingin ah a nihna bang kisam hiam cih leh Pasian lunggulh mite. Hih takah John, Zekhe nuntakna tawh hong gen nuam ing. Pasian a lunggulh mite in ah khatna bangci Pasian pen amau tungah a lungkim hi mawk ahi ve. A nihna Pasian lungkimna ah Pasian a lungkim peuh le bangci suahtakna om hi. A thumna Pasian lungkimna munah hotkhiatna om hi. Pasian lunggulh tinten a na zonna ka hi le tuni a nang le kei in pen Pasian maipha ngah ding hang a Pasian lungtang tuak mite hi ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah hih takah Zekhe nuntakna tawh themkha en ding hi hang. Zekhe ahih leh bangci amah pen siahdong khat hi napi in ah Rome kumpi pan a uk lai santakin ah amah pen chief officer kici ve maw, a zah a lian mawh lo khat ahi ve. Mi mawkmawk in ah pen siah khawng a dong thei lo dan ahi ve. Amah pen milian mipil khat zong hi ci. In ah Jesu mu nuam lo ahih manin ah a nuntakna a kisap khat om hi cih pen aman thei hi mawk ahi ve. Siah dongdong ahih manin ah mite i maipha zong ngah zo lo. Va dong zel ahih ciang mite mudah zel. Pia kei leh la Rome kumpipa kiangah report ding ahih ciangah mite in ah lau zel. A ciang amah pen kisap khat nei ahih manin ah Jesu i thu pen theihna ciang khat nei napi in ah ahi zongin ah lungnopna taktak, Jesu kiang pan hong pai lungnopna taktak pen na na ngah nai lo ahih manin ah Jesu a muh nangin ah theithek Jesu i a paina lampi ah va pai in ah mihonpi lakah amah pen a din tom ahih ciangah Jesu mu zo lo. Ahi zongin ah Jesu i a paina lampi hong pai in ah theithek tungah hong kahto tak ciangin ah a tawpna Jesu tawh hong kimu hi. Jesu tawh hong kimuh tak ciangin ah a nuntakna pen kilamdang hi mawk hi. Halleluiah. Jonah i nuntakna ah ahih leh Jesu Pasian i sawlna pan a kisik tak ciangin aman Pasian lungtang pha ngah a, hih takah Zekhe ahih leh Jesu hong muh tak ciangin ah ama innkuan in ah hotkhiatna ngah na na hi mawk hi. Halleluiah. Zekhe i a min ahih leh pen a khiatna bang hiam cih leh a siangtho pa banah a nei lo a cihna hi a, ahi zongin ah Jesu tawh kimuh tak ciangin ah a beisa in ah mite mutdahna, mite i zahkona kipan mite i huatnate bei in ah Jesu tawh kimuh tak ciangin ah a innkuanpihte in hotkhiatna ngah in ah ama innkuan sungah pen hotkhiatna tung in ah mite in nopsa in ah om uh hi. Zekhe mahmah zong tuni in ah a nuntakna mahmah a lui a ahih leh pen mite tawh kikhualkhual hi napi in ah, ahi zongin ah mite tawh kikhual hangin ah mite maipha ngah ngei lo a, mite i mudah veve tuak hi. Ahi zong Jesu tawh hong kikhual tak ciangin ah, Jesu in ah hong tang tak ciangin ah ama innkuan in ah hotkhiatna ngah in ah, amah bek hi lo in ah a innkuan bup in ah hotkhiatna ngah ahi hi. Tua ahih manin tu-in ah eite i nuntakna sungah Zekhe mah bangin ah Pasian i lungtang tuak, innkuan sungah Pasian i hoihna i muh nangin ah Pasian mah a lunggulh tantanna, ei i zate, i pilna, i siamnate kisuang het lo in ah Pasian ading ahihna ka leh ci-in ah a niam thei penpen a kiniamkhiat zo ngiat dingin i biak Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Tua pen Pasian i deih lungtang ahi hi. Pasian i deih lungtang in ah pen kiphasakna lam hi lo hi. Kei, kei cih limlim pen Pasian in a deih lo ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna, i kiphasakna khempeuh suahkhia in ah Zekhe mah bangin ah amah i chief, amah i a panmun nusia liangin ah mi mawkmawk lel bangin ah theithek tungah mihai bangin ah hong um a, hong kiniamkhiat tak ciangin ah ama innkuan sungah hotkhiatna a ngah mah bangin ah tuni-in ah innkuan sungah Jesu tawh i kimuh nangin ah ei nu le pate a kisapna munmun ah a kiniamkhiat zo ngiat ding i biak Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Hih takah eite i lunggulhna le thu-um mite ci ni ei, America te lunggulhna pen kilamdang mahmah ka sakna khat om ahi ve. Asbury a pai zong i pawlpi sung pan zong om in ah, Asbury ah bang dan in ah mite in ah Pasian maipha, Pasian lungtang tuak ding lunggulh in ah om hiam cih leh, February kha 17, 18, ko hih pan kei le Muanpi a pai hi in ah, khua la dam ei. Ahi zongin ah mite in ah Pasian i maipha ngah nuam lua, Pasian i lungtang tuak mi ahih ding a sepna khat peuhpeuh ah Pasian i maipha a ngah ding uh ut lua ahih manin ah khuadam nangawn zong pen awmawh zo lo in ah amau hih theih bangin ah a mailam ah kitu in ah kongkha hon ding pen ngak in ah mite pen om zihziah hi ve. Hamsatna tampi tak om, khuadamna thuak uh ei, a tawpna dong gilkialna thuak uh ei. Amau i lai-apna panin ah gilkial in ah paikhia le uh pen amau i mun pen ngah kik ding pen hamsa ahih manin ah, gilkial ta se mah leh Pasian ading ahihna ka leh ci-in ah Pasian lunggulh in ah mite in ah Asbury ah tua bangin ah Pasian maipha zongin ah na na om uh hi ve. Pawlkhatte bang ahih leh zingsang nai 7 panin ah nitak nai 8 ciang bang ding giugeu in ah ngak in ah om hi zen ahi ve. Tua banga Pasian maipha pen mite in a na zong, Pasian lungtang tuak nuam lua mahmah, Pasian a lungkim limlim leh cih ngaihsun uh ahih manin ah thu dangdang khempeuh ngaihsun vet lo in ah Pasian a lungkim ding hanciam uh in ah hih bangin ah mite in ah na na thalawh mawk uh hi. Pasian i lungkimna zong eite in i thalawh ding kisam hi leh kilawmsa ka hi ve. Pasian i lungkimna in ah eite in ah i piakkhiat ding om lo zong kilawmsa ka hi ve hih takah. Tua ciang hih ci bangin ah Pasian i lungkimna a lunggulh ngaungau mite in ah nai tampi tak hi ta se mah leh nopsa hi mawk ahi ve. Ei hih takah Pasian i lungkimna lunggulh napi hangin ah nai khat nai nih bang, nai khat bang sermon hong pai leh bang ci, sawtsa mei. Thu khat hong kigelh leh bang ci, eite in ah tua nu tua pa om zen leh cih khawng e. Tuni in ah i nuntakna sung mahmah Pasian kammal ahihna ka leh kei a ding hi ci-in ah i lakna ka ahih leh mite in ah phattuamna a ngah ding na hi mawk ahi ve. Ei a ding la lo in ah mi a ding hi vaw i cih tak ciangin ah ei pen bang ci kikeukeu hi mawk ahi ve maw. Tua ciangin ah Pasian kammal na zakna khat peuhpeuh pen nang a ding la ngiat ta in, halleluiah. Tua in ah pen nang a ding nopna hong tung ding a, Pasian lungtang a tuak ding na hi mawk na hi ve. Tua lo in ah hih pa in ah za kha leh cih pen mi piapia na hih ciang a nang a dingin ah om thei lo ciang Pasian i lungtang tuak taktak zong kizo lo thei e maw. Tua ahih manin i nuntakna pen thu khat peuhpeuh ah Pasian a ahi zongin ah, Pasian i nasepnate a kipulakkhia ahi zongin ah, Pasian i hoihnate mite in a gen tak ciangin ah ei a dingin ah a la ngiat ngiat dingin ah i biak Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Asbury khanlawhna bangah mite in delh ngaungau, pawlkhatte bang hi leh nai 15, nai 20 bang hawl in ah pai uh hi. Tuni in ah Asbury khanlawhna a tun theih mah bangin ah eite zong hi ta, ei kiangah zong tung thei na na hi mawk ahi ve maw. Eite bang ci i lunggulh ding thupi hi mawk ahi ve. Eite in ah tuni in ah Asbury khanlawhna huate i pai theih loh hangin ah Eite na i pia theih nang lampi khat om a, tua na zingsang simin a zong, halleluiah, Pasian maipha i zon ding pen Pasian hong deihna na hi mawk hi. Tuni na, na nasepna khat peuhpeuh ah nasep ma in ah Pasian tawh kimu masa in ah, ai na, na vai khempeuh Pasian nap tak ciang a bang ci, Pasian pen nak lungdam ding ven. Na paikhiat ma in ah na nu na pa kiangah, nu aw, tua va pai ning ei ci lecin na nu a lungdam ding hiam? Lungdam ding hi. Na vak ding tak ciang a na nu le na pa kiangah theihsak mel lo in ah na paikhiat tak ciang a bang ci, na nu na pa lungkham in ah bang ci. Na tun kik tak ciangin ah na lungdam ding zah na lungdam lo ahi ve. Tua mah bangin ah i nasepna khat peuhpeuh ah Pasian ap in ah, ai na, Pasian maipha zong in ah, Pasian lunggulh ngaungau in ah, nisim in ah i hihna khat peuhpeuh ah Pasian mah a masa in ah i kalsuan nak ah, ai le tuni in ah eite pen bang ci, Pasian lungtang tuakte hi ding a, eite tungah pen Pasian a lungkim mahmah ding hi cih zong tung ka pulak nuam hi. Halleluiah. Tua ni biak Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni i nuntakna pen tua thupi hi, ute naute. Pasian i lungtang tuak ding pen ki-ut napi hi. Ahi zongin ah i sep dingte pen kisem lo thei zel ahih manin ah tuni a kipanin ah Pasian i lungtang tuak ngiat ding a nungta ding hang a, i sep ding teng sem in ah a nungta ngiat i biak Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Pasian i lungsim a tuak mite nuntakna in ah lungsim siangtho a neite hi ci. Halleluiah. Lungsim siangtho nei lopi in ah Pasian i mai kimu zo lo hi. Lungsim siangtho cih tak ciangin ah bang khawng ahi ciang tam ci leng, na theih zong tampi tak om ding ahi ve maw. Ahi zongin ah hih takah dena i gen Saul nuntakna gen nuam ing. Saul in ah hih takah amah a galsimna ah mipite in ah Saul in ah a tulin that, David in ah a tul sawmin that cih hong kigen tak ciangin ah mite a ot ziahziahna Saul in ah a zak tak ciangin ah amah pen heh in ah a lungso hi. Saul pen thah dingin ah hong kipan pah hi. A sungah khanin lut ahih manin ah, khanin luah ahih manin ah lungsim siangtho ding pen aman ah hamsa sa ta hi. A tua a sungah khanin pen amah mah in ah hawlkhia sawm lo in ah, tua khanin i luahna tungtawn panin ah khanin i deihna bangin ah kalsuan sawm ahih manin ah Pasian i maipha zong hong ngah lo hi. Pasian i lungtang zong hong tuak lo hi. Ahi zongin ah hih takah bang om hiam cih leh David in ah Pasian i lungtang tuak ding mipa ut lo mahmah ahih manin ah nisimin ah kisiansuah hi mawk ahi ve. In ah a thumna ah bang om hiam cih leh lungsim siangthote ci-in ah. David i nuntakna i muh tak ciangin ah bang om hiam cih leh David in ah nisimin ah zingsang a thawh simin ah Pasian tawh kizom in ah, ai na, Pasian tawh kiho in ah, Topa, lungsim siangtho hong guan in, nisimin ah kiho den hi mawk ahi ve. Lungsim thak hong pia in Topa. Kha Siangtho, a sunga om Kha Siangtho in ah a lungsim siangtho sak in ah, tua Kha Siangtho pen Pasian in ah a lakkhiat ding pen dah lo mahmah ahih manin ah, a nuntakna Pasian i lungtang a tuah loh ding pen lau lo mahmah ahih manin ah nisimin ah Pasian tawh kizom in ah a thak nuntakna, a thak a siangtho, ngaihsutna siangtho hong pia in ci-in ah kizom den hi. A sunga om Kha Siangtho pen bang ci, a laikhia loh nadingin ah David in ah Pasian kiang ngen lai hi zen ahi ve. Na Kha Siangtho bang ci, ka kiang pan sawlkhia ken. Tua Kha Siangtho om kei leh pen David in pen Pasian maipha ngah zo lo ding, Pasian i lungsim tuak zo lo ding ahih lam pen thei lo mahmah ahih manin ah dah ahi mawk ahi, a lakkhiat khak ding pen Pasian in ah. Tu-in ah eite zong David i bang zo kei phial zongin ah khat veivei i phawk tak ciangin ah lungsim siangtho hong pia in ci-in ah i nuntakna nisimin i phawk hun hun in ah thu i ngen ngei bek hiam? Topa aw, lungsim siangtho hong pia in. A ngaihsut, a hoih lo ka ngaihsutnate hong thaksuaksak inla, a hoih ngaihsutnate hong guan in ci-in ah nisimin ah i phawk hun hun in ah Pasian tawh i kizopna i nei takpi hiam, ute naute? David in ah ahih leh nisimin ah Pasian tawh kizom, Pasian maipha a ngah ding bek ut, mi maipha a ngah sangin ah Pasian maipha a ngah ding a, Pasian i lungtang tuak ahi ding mi ut lo mahmah ahih manin ah nisimin amah pen kisiansuah den hi mawk ahi ve. Eite hong kisiansuah ni ci le zong bangci khat veivei uh lo thei lai hi ve maw? David tawh bel kikhai mahmah mawk hi ve. Bangci mawk tawh Pasian maipha tuak mawk ding ute naute. I nuntakna pen Pasian i lungtang tuak nuntakna i ngah theih nangin ah i kisiansuah ding kul hi. Mawtaw zong pen bangci siansuah ngei kei lecin a sunga tuangte zong bangci namsia kisai ve maw? Na mawtaw khat pen chip khawng ai kei leh sauce khawng bua zelzel, na mawtaw nin den napi in ah na hah siangtho ngei kei a leh mi zong pen bangci hong tuang nuam khol lo ding ahi ve maw? Tua mah bangin i nuntakna ah i pumpi mahmah zong ahi na, Kha Siangtho i tenna, Kha Siangtho i tenna pumpi pen tuna eite in ah i siangthosak ding pen kisam mahmah mawk ahi ve. A siangtho ahih nak leh mite bangci, na mawtaw bang a siangtho ahih nak leh mite bangci, ala, hong lut phetin ah bangci, ala, na mawtaw hoih tei ei, namtui tei ei, hong ci ding ahi ve. Tua in ah bangci, nang i nasepna pen aman ah hong a tiamat peuh na na hi e maw? Tua mah bangin ah nisimin ah i nuntakna Kha Siangtho hong tengdet theih nangin ah nisimin ah i kisiansuah ding pen kisam na na hi kei hi. Pasian i lungtang i tuah theih nangin ah nisimin ah i mawhnate, i khialhnate Pasian kiang phawklak den hi hang a, Topa aw, lungsim thak hong pia in, ci ding pen thupi mahmah hi ci-in ah tua kong pulak nuam hi. Tua bek tham lo in ah David in ah nong piak lungnopna ahi na, do not restore me the joy of your salvation ci mete. Nong piak lungnopnate bangci hong pia kik in ci-in ah Pasian kiang ngen den mawk ahi ve. Tua a nget den manin ah tuni in ah Pasian in ah zong amah pen a lungsim bangin ah a tel mi pakhat na na suak in ah, Lai Siangtho sungah Jesu sim loh David min a kitamat pen in ah hi ci-in ah na kiciamteh hi. Jesu ahih leh nambat khatna hi a, David min ahih leh pen nambat nihna, Jesu zom in ah a kiat. Tua bangin a kiat theih nangin ah aman ah Pasian i lungtang tuak ding mipa cih na hanciam ahih manin ah a nuntakna nisimin ah a sia a phate a tuah hangin ah Pasian tawh kizopna man na na nei den ahih manin ah, tua bangin ah Pasian in ah a maipha na na pia in ah lungsim sianthona na na guan ahi hi. Tua ahih manin ah eite zong i nisimin ah i nuntakna bang kisam hiam cih leh i lungsim pen bang siangthosak den ding hi. Halleluiah. David mah bangin ah i lungsim pen bangci Jesu tawh Pasian tawh i kizopna pen a siangtho den ngiat i biak Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Hazatna omna munah daupaina om lo a, hazatna omna munah lawhcinna om lo a, hazatna omna munah khantohna om lo hi. Tua ahih manin ah nisimin ah i nuntakna i lungsimte siangthosak ngiat ding i biak Pasian thupha hong pia ngiat hen la, i sepna i bawlna khempeuh ah mite in ah, oh, hih nu hih pa ci-in ah hong muh tak ciangin ah a lungsim siangtho le Jesu Khrist a nei ngiat ding i biak Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni in ah ute naute, i nuntakna bang thupi pen hiam cih leh Pasian i ompihna pen i ngah hun zong om a, Pasian hong ompih den hi i cih sam hangin ah khat veivei ei le ei zong pen keu i kisak hun om a, aw, kei mahmah ka nuntakna Pasian in hong taisan ta ai diam maw ci-in ah i ngaihsut hun zong tampi tak om kha ding hi. Ahi zongin tuni i nuntakna Pasian i ompihna, Pasian i lungtang tawh mipa i suah nangin ah tuni in ah khatna ah Pasian i deihna bangin ah a sem ngiat ding, nungta ngiat ding hi hang. Halleluiah. Pasian i deihnate sem ngiat in ah Pasian i hong sawlna bangin ah a gamta ngiat ding i biak Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Lungsim siangtho nei ngiat in ah tua lungsim siangtho tawh nungta ngiat in ah hi leng pen Pasian tawh i kizopna pen bangci nop in ah eite pen i daupai ding na hi mawk hi. Tua ahih manin i nuntakna Pasian i lungtang tuak mipa i ngah theih nadingin ah ei lak panin i kisiansuah hun zong om kha ding a, ei lak pan mahmah in ah Pasian in ah hong ompihna sungah ama i a lungsim, ama deih bangin ah i nuntak loh hun zong om kha mah kha ding hi. Ahi zongin ah Saul bangin ah nungta het lo in ah, Saul bangin ah Pasian i deihnate nial het lo in ah, Pasian i deihna bang nungta ngiat in ah, David mah bangin ah nisim in ah i nuntakna Pasian mah ci tentan ngiat in ah, Jonah bangin ah hamsatna ahih kei leh i mawhna panin ah kisik ngiat in ah Pasian kiangah kilehkik ngiat a, Pasian i ompihna thak a ngah ngiat dingin ah ahi zongin ah, siahdongpa Zekhe mah bangin ah i nuntakna sungah ei i position, ei i dinmun bek tawh nungta lo in ah, a kisapna munmun ah kiniamkhiat zo ngiat in ah, mite i muhna a kipan zongin ah Pasian i muhna a kiniamkhiat ngiat zo ngiat dingin ah i biak Pasian eite thupha hong pia ngiat hen la, i nuntakna Pasian i lungtang a tuak nuntakna a ngah ngiat i biak Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. A tawpna dingin ah khat ngen nuam lai ing. Pasian i lungtang tuak i ngah theihna dingin ah lungsim takpi tawh Pasian maipha zong ding hi hang. Halleluiah. Na nuntakna nang banga om cih thupi lo a, Pasian in ah bang dan hong mu hiam cih pen thupi mahmah hi. David i nuntakna ahih leh tuucing khat hi lel hi. A nuntakna pen mi sep nop loh pen mah a sem hi lel a, ahi zongin ah amah in ah amah i a chin i tungah kimung kinga lo in ah Pasian i deihna bangin ah hong kalsuan in ah a mawhna Pasian phat in ah lungsim siangtho tawh Pasian hong phat tak ciangin amah in ah Pasian maipha ngah in ah Pasian i deih mipa na na suak hi. Halleluiah. Nang le kei in ah na om omna tuni in ah i biakpiaknate ah zong, music te ah zong, i siam i siam lohna thupi lo in ah Pasian tawh i kizopna, David mah bangin ah nungta ngiat in ah Pasian tawh i kizopna, ei i haksatnate, ei i kim i pamte a kipan ei a chin i tungah kinga ngiat lo in ah Pasian i septheihna tungah i kingah nak leh Pasian in ah eite pen a maipha ngahsak in ah amah a lungsim tuak mite hi ding hi hang cih tuni a kigen nuam hi hi. Tuni a i kigenna tungtawn panin ah Pasian in ah eite hong ompih ngiat hen la, Pasian i a lungtang tuak mite i suah theihna dingin ah eite i sep zawh khat zong om lo ahi zongin ah Kha Siangtho mah kimakaisak ngiat in ah, Kha Siangtho deihna bang nungta ngiat in ah Pasian i deihte kantel ngiat a, Pasian i deihna bang nungta ngiat dingin i biak Pasian a mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei, tua teng hunte cin in ah, a hun a ciat laite a siapa in ah hong lak nangin ah Jesu min tawh sam hi ni.